Inspira telekanal kandis sel suvel esimest korda üle oma otseülekandeid Telia 5G võrgu. Kuidas see üldse võimalik on ning mida tehnoloogia areng endaga kaasa toob näiteks telesaadete valmimisel, seda saamegi teada tegijate endi käest. No enne kõike muidugi 5G pakub oluliselt suuremaid kiiruseid, kui 4G seda tegi. Ja mis on võib-olla kõige olulisem nüants, on just üleslaadimise kiirus, mis on kordades kiirem kui 4G võrgus. Ja just kui me räägime üksest live video striimimisest, siis see on hästi oluline nüants, sellepärast et me tahame, et see pilt jõuaks televaatajateni ja toimub see siis just üleslaadimise riba peal. Teine nüants on loomulikult hilistumisaeg võrgus, ehk siis me tahame ju, et see pilt jõuaks ka televaatajateni reaalajas, eriti kui me räägime üksest live ülekannetest ja see hilistumine peab seal olema võimalikult madal. Nii et seda kõike 5G võimaldab ja see teeb siis teleülekannete produtseerimise selles 5G võrgus üle raadiovõrgu võimalikuks ja oluliselt paremaks kui 4G võrgus. Aasta on olnud äärmiselt tegus, tegeleme oma raadiovõrgu moderniseerimisega ja selle käigus ka siis 5G rolloutiga. Ja me oleme juba siis jõudnud ligi 100 asukohani oma 5G-ga ja ma usun, et seda on ka ehk televaatajad tähele pannud sõits ringi Eestis. Et need 5G asukohti ikka on juba päris palju ja plaan on selle aasta lõpuks jõuda siis lausa üle 150 asukohani, nii et veel kahekordistada seda tänast saitide arvu. Hea meel on, et tegelikult meie kliendid on väga hästi selle 5G võrgu vastu võtnud ja 5G teenust aktiivselt kasutavad ja tänaseks on juba 10 000 kliente, kes seda igapäevaselt siis aktiivselt teevad. Ja see tähendab seda, et neil on nii õige andmesidepakett meie juurest kui õige terminalseade. Ja eks sellele kindlasti on hoogu ka juurde annud see, et me oleme kõik need suured seadmetootjad saanud enda taha ja täna juba nii Apple'i kõik 5G kõlbulikud telefonid kui ka Samsungi 5G kõlbulikud telefonid saavad meie võrgus 5G tarbida. Nii et lähiajal kindlasti on oodata, et see aktiivsete kasutajate arv mitmekordistub ja kasvab kiiresti, et 5G on tuleviku tehnoloogia. Pilt selge, et 5G läheb täna hästi, mis võimaldab telesaadete otseülekannete kvaliteeti tõsta ning teha seda kohtadest, kus varem polnud üldse võimalik. Kuidas aga ühe teleülekande tegemine tehniliselt välja näeb, seda uurimegi Marko Levo käest, kelle vastutada jäi see, et ORC avamere purjetamise maailmameistrivõistlused jõuaksid televaateteni. Telepildi edastamine üle üldse IP, üle nii-öelda IP-signaali ei ole midagi ju midagi uut. Seda tehakse kogu aeg ja üle tavalise kaablivõrgu telepildid tavaliselt ju jooksevadki. Isegi meie kodudesse jõuavad peaasjalikult nüüd ju telesignaal üle interneti kaabli, nagu ka näiteks Telial. See, kui televisioonisignaali jõudis mobiilisignaali, ehk siis 4G signaali, seda me näeme igal õhtul, kui me vaatame aktuaalsed kaamerat, kus inimene Brüsselis või inimene New Yorkis või inimene Washingtonis vastab siis otse-eetri küsimustele. Nüüd, mida teeb 5G paremaks, on see, et kui aktuaalses kaameras on see piinlik hetk, kus paar sekundit inimene ootab seda küsimust, siis 5G võtab seda nii-öelda latentsit vähemaks. Ehk et see vestus saab toimuma praktiliselt reaalajas. Ja see on 5G tugev eelis ja seda tegelikult televisioonitöötajad ka kõik väga ootavad. Kui me räägime ORC maailmameistrivõistlustest, siis siin tegelikult me selle nii-öelda otse-eetri tehnikaga merel ei käi. Kuna purjesport on niivõrd ette arvamatu spordiala ja sõltub väga palju tuulest, siis me päeval kogume kogu selle materjali kokku, aga meil on siin õhtul sadamas otse-eeter, kus on meil stuudio, kus otse-eetri stuudios seda teemat arutatakse, me näitame päeva sõite ja see otse-eetri pilt jõuab tõepoolest siis üle 5G signaali Telia saatekeskusesse ja sealt juba siis miljonite ja miljonite televaatajateni. Kui meil üldse ei oleks nii-öelda mobiiltehnoloogiat, et võtame, ei oleks ka 4G-d, ei oleks ka 3G-d, siis me ei suudaks nii-öelda remote locationilt või sellistest positsioonidelt, kust meil ei ole nii-öelda stabiilselt kaabliinternetti seda signaali üldse edastada. Loomulikult on olemas satelliittehnoloogia ja see on ka Eestis olemas, aga just see nii-öelda see mobiilsus saata telepilti ükskõik millisest kohast, olgu see siis
Brüsselis Euroopa komisjoni maja eest või, või Washingtonist, siis, siis jah, see on see võimalus, mida pakub 4G ja pakub tulevikus ka kindlasti 5G. See sama seade, mida Telia kasutab, võimaldab tegelikult mitte ühe, vaid 4 sünkroonist telepildi edastamist. Mis tähendab seda, et me võiksime viia 4 kaamerat merele ja 4 erineva nurga alt seda purjetamist näidata. Või näiteks viimesel need 4 kaamerat korvpalliväljakule edastame sealt 4 erinevat telepilti ja tegelikult me saame kas siis Telia saatekeskus või ükskõik kus need pildid omavahel kokku panna. Ei pea enam nii-öelda ülekande pusti viima siis sinna võistluskohale. See sama tehnoloogia on edastanud näiteks pilti meie oma Rally Estonia ees sõitvalt 0 autot, mis kihutab kõige ees. Et kohtunikud ja organiseerijad näeksid, et see rada on tõepoolest puhas. See ei ole küll veel telepilti pääsenud, aga näitab seda, et 5G tehnoloogia on kõikjal. Nagu me äsja veendusime, siis see aasta on olnud Eesti telemaastiku jaoks väga eriline, sellepärast, et esimesed otseülekanded on toimunud üle Telia 5G võrgu. Loodetavasti saab see olema tugev algus sellele, et meieni jõuaksid veel põnevamad otseülekanded erilisematest paikadest ja sündmustest. Seniks aga saame ainult tegijatele palju edu soovida ja meie saame seni jääda ootama uute põnevat telesisu.